Syalom kene dengan sisada ulan dengan nami perjamita. Mbengket nola mo kita mi sermonta, imo Minggu 13 Desember 2020, mersodip mo kita. Tong ngo kami, ale Tuhan, mendok lias ate kerna basa-basamu. Janah tong ngo kupema kami katamu lako mengajari kami. Janah Tendi Perbadia lako kipergegohi kami, mengarusi janah menjamitaken katamu. Amen. Kene dengan perjamita, masuk mo kita mi jamita Advent 3 2020, imo si tersurat i 1 Tesalonika 5, memungkah ayat 16 nai soh mi ayat 24, bagen mo nina isi. Dak merlolo ate mo kene, janah ulang mengadi-ngadi mersodip. Mendokken menjalo mertangkup mo kene kumernaken karina nai. I ngo ipergeddo Debata bai ndene nai si enggo i bagasen Kristus Jesus. Ulang entepi kene Tendi Perbadia. Ulang pis mata ndene mi las sukuten sinibereken Tendi Perbadia. Pemanat kene mo karinana janah patohi kene mo sisellohna. Pedaoh kene mo karina kejahaten. Dak ibaing Debata si memereken banta dame i mo bai ndene nggelluh pellin i bagasen Debata sambing. Janah dak ijamoti Debata mo tendi, kessah, daging dekket karinana. Asa ulang mertikas kene tikan roh kessa Tuhan Yesus Kristus mengolihi. Debata si enggo mendilo kene, pesautenna ngo karinana i, kerna setia ngo Ia. Idi mo sakatna. Kene dengan sisada kepercayaan dengan perjamita, kita nggelluh bagendari di antara perlaus Tuhan Yesus mi sorga dekket pekirohna peduakaliken mi dunia en gabe hakim dekket raja. Jadi kita berada di dua antara tenggang waktu i, kene dengan. Janah Advent si naing perjelasen bagendari, imo Advent i bas arti memema Yesus Kristus peduakaliken roh mi dunia en lako menghukumi kalak si nggelluh dekket si mate. Kene dengan, sada ketan cerita pekiroh Tuhan Yesus mi dunia en mulak, na lengkap, imo si tersurat i bas 1 Tesalonika pasal 4 en, imo tubenna ayat 15 nai soh mi ayat 18. I jolo ni jamitanta en. Imo sada perikop na merjudul Pekiroh Tuhan Jesus. Idokken bagen, sampur kessa mo seggen Tuhan Yesus i i sorga nai. Mersurak-surak mo ekuten malaikat, janah isempul mo sarune Debata mahan pertandaan. Nai ipenggelluh mo perlebbe kalak si mate si enggo percaya bai Tuhan i. Enggo kessa bagidi, kita si nggelluh nadeng pe tikan bagidi, iarahken mo rebbak dekket kalak i merkite hembun, lako menimbak-nimbak Tuhan i i abang-abang. Nai rebbak mo kita dekket Tuhan i soh mi amman sumendah, kerna nai dak mersiapon mo kene samah kene merkite kata enda. Kene dengan, sada cerita permulak Tuhan Yesus i sorga nai mi dunia en, bage kata kepercayaanta idi, mema mulak seggen Ia i sorga nai mi dunia en lako menghukumi kalak si nggelluh dekket si mate. Imo ijelasken i bagasen 1 Tesalonika pasal 4 ayat 15 soh 18 enda. Janah enggo sai ipersenget-tersenget pekiroh Tuhan Yesus i secara komplit i bagasen katika en, meter ilajuken mo mi pasal 5, judul perikopna imo, Ndungo mo kene memema pekiroh Tuhan Yesus Kristus. Ndungo mo kene mememasa. I bagasen tenggang waktu Yesus laus mi sorga dekket pekirohna peduakaliken, kita sedang menunggu waktu. Janah tikan menunggu waktu i, imo gabe kesempaten mendahiken kita menghantari dirinta. Jadi mula Advent bagian perjolo imo roh sekali setahun, memema pesta Natal, meradvent ngo kita isi. Tapi Advent na terus-menerus sepanjang bulan, sepanjang tahun, sepanjang minggu, imo Advent memema Yesus Tuhan i roh gabe raja. Janah mengalengi kalak si percaya bage sinidokken ndai i bagasen 1 Tesalonika pasal 4 ndai. Ibagasen tenggang waktu i, ipesenget Rasul Paulus mo kita asa ndungo memema-mema pekiroh Tuhan Yesus. Mula minggu-minggu si enggo salpun, kita ibereken sada pemahamen tersenget jamita akhir jaman, imo si tersurat i Matius pasal 24 soh mi Matius pasal 25. Hantar mo kene, merjaga-jaga mo kene, kerna oda ibettoh kene ndigan tikkina. Jadi sangat simpel, oda sibettoh katikana, oda ibagahken bakune secara detail, tapi isen ibagahken nola. Ibagasen kondisi memema-mema i, ibagasen kondisi menghantari diri i, ibaingken mo ndai isen nasehat-nasehat praktis nggelluh i dunia en. Ayat 16 soh mi ayat 18, siidah nasehat na sangat menarik kalon on. Dak merlolo ate mo kene, i teks bahasa Indonesia, bersukacitalah. Janah ulang mengandi-ngandi mersodip, mendokken menjalo metangkup mo kene. Selain bersukacita, tapi dikatakan mengucap syukurlah. Mula seharusna, mula ideng kita menjaka 1 Tesalonika pasal 4, tentu mestina kita gabe buru-buru, menjadi cemas, menjadi, ya, gelisah. Kumerna kade? Ibagahken tersenget pekiroh Tuhan Yesus pedua kaliken. Tapi isen idokken keep calm. Artinya, tetaplah tenang. Bersukacitalah, bergembiralah, mengucap syukurlah. Paulus yang menasehatken kita, asa nggelluh ibas waktu memema Tuhan Yesus pedua kaliken i, tetap ibagasen sukacita, damai sejahtera, janah mendokken lias ate terus-menerus. Selanjutna idokken isen, ulang mo mengadi-ngadi mersodip. Mersodip adalah sada cara wahana kita berhubungan dekket Debata. Bahkan siketoki ngo pendokken ni para simpatas ni ATSE bahwa doa itu adalah nafas kehidupan orang Kristen. Doa adalah hubungan pribadi dengan Tuhan. Doa adalah komunikasi dengan Tuhan. Merlapaten mo i, mula nggelluh deng ngo sodip ni kalak si percaya i, merlapaten ngo i, pejel deng ngo kesadanna dekket Debata. Janah Tuhan sendiri pe memereken tendina, mula nggelluh ibagasen Tendi Perbadia ngo ia. Tentu nggelluh mo ia ibagasen sampang ate, ibagasen menjalo metangkup, janah ibagasen kesetiaan. Kene dengan, ulang entepi kene Tendi Perbadia. Pernah ngo kupejelas kami bakune entepi Tendi Perbadia, yaitu menekan Roh Kudus, menekan firman-Nya, menekan kehendak-Nya, menekan kebenaran. Tikan roh godaan mendahiken kita tentang sesuatu, roh ngo Tendi Perbadia mendokken ulang bahan i. Tapi nggati ngo kalak si percaya menekan, menindas kebenaran, menindas Roh Kudus. Bahkan boi sambing gabe mendukakan Roh Kudus, bahkan gabe menghujat Roh Kudus. Tendi Perbadia, i ngo tendi si mengarak-ngarak mendahiken kita. Ia ngo tendi Debata, si niutus mi gereja, mi kedirin kalak Kristen, gabe penuntun jalan, gabe penghibur, gabe pengajari mendahiken kita. Jadi, mula pengajari i sendiri enggo sientepi, dahari mo harapen kita dapeten pengajaren tentang kebenaran? Paulus ibagasen suratna en mendokken, tikan memema-mema i kita, tikan meradven i kita, kennah mo kita pegelluhken, marang pe pegasangken ulan Tendi Perbadia. Mula roh kessa nasehat ketan Tendi Perbadia, ue mo kita. Mula ikosikken tersenget kebenaran, ue mo kita. Berkenan ngo tong i mi ayat-ayat selanjutna en, dokken isen, ulang pis mata ndene midah sukuten sinibereken Tendi Perbadia. Mula teks Indonesia, jangan sepelekan, jangan hinakan, jangan rendahkan nubuatan-nubuatan. Kira-kira seperti itu. Pemanat kene mo karina janah patohi kene mo, pedaoh kene mo karina kejahaten. Dak ibaing Debata si memereken banta dame i mo bai ndene nggelluh pellin ibagasen dame sambing. Dame. Janah dak ijamoti Debata mo tendi, kessah dekket daging ndene karinana, asa ulang mertikas kene tikan roh kessa Yesus Kristus mengulihi. Paulus menggunakan trikotomi, tubuh, roh, dan jiwa. Paulus menggunakan kata, idokken disen berbahasa Pakpak, tendi, kesah, daging. Ulang mertikas. Tikas mula ipebalik gabe sakit. Perbedaan sakit dekket tikas, mula sakit boi tambari, mula tikas oda tertambari. Berkali-kali Alkitab mendokken supaya kita jangan bercacat, asa ulang mertikas. Paulus i bas ayat en idokken, tubuh, roh, dan jiwa tidak bercacat menunggu kedatangan Kristus. Tentu sienget ngo Matius pasal 5 ayat 48, "Hendaklah engkau kudus, karena Bapamu adalah kudus." I terjemahna idokken, sideban idokken, "Hendaklah engkau sempurna, sama seperti Bapamu adalah sempurna." Jadi kalak Kristen itenggoi asa gabe sempurna. Jarang ngo sijamitaken en. Kita selalu berkajang mendokken, "Kami manusia. Kami penuh dengan dosa, penuh kelemahan." Ya. Tapi ulang lupa kita, itenggoi pe kita sejak awal. Iciptaken pe kita asa sempurna, bertumbuh menuju kesempurnaan. Sienget ngo, i Kejadian pasal 1 ayat 26, tole mo sitempa jelma i babo tanoh en, tumiru mi rupanta, tudos mi pengilakonta. Marilah kita menciptakan manusia yang serupa dengan kita, segambar dengan kita, kata Tuhan sendiri. Jadi Tuhan menghanaken kita asa serupa, segambar dekket Debata sendiri. I bagasen tulisan Paulus i Pilipi pasal 4 idokken, i Pilipi pasal 2 idokken, "Hendaklah engkau dalam hidupmu bersama menaruh pikiran yang terdapat juga dalam Kristus Yesus." Artina adalah oda mertikas, gabe meniru Yesus Kristus. Jadi mula bagi ngo masa, Debata si enggo mendilo kene, ipesaut mo karinana i, kerna setia ngo Ia. I bagasen dua kurun waktu, tikan bagendari kita memema Natal, janah memema pekiroh Yesus pedua kaliken, ibagahken mo mendahiken kita nasehat-nasehat praktis sinderrang memema i kita. Ibere ngo tikki banta, tikki permasehaten. Tapi tikki mo masa pengeraden, persiapan diri, lako memema menimbak-nimbak pekiroh Tuhan i. Si so sibettoh dahari katikana, tapi pasti roh ngo ia. Mula berakhir pe katikanta i, isi mo tikkina kita menutup seluruh kegiatan iman. Tapi nasehati ngo kita asa nunut mengulaken karinana i. Tandana, tandana kita enggo gabe milik Kristus. Mula gabe milik Kristus ngo kita, oda pernah mbiar kita. Kumernaken kade, Kristus ngo kenggeluhen bangku, labang ngo ukum kematian i. Pellin Kristus semmi ngo kupikiri. Nggeluh si kugeluhi bagendari, oda ngo aku nene, nina Rasul Paulus, tapi Kristus ngo nggeluh i bagasen aku. Imo mengken asa oda mbiar kita tupung meradven en, memema tah dahari pe jaman akhir marang akhir jaman. Oda ringgodoren kita. Tapi kennah merjaga-jaga ngo kita, asa ulang pellin mi dunia en sambing pikirenta. Asa ulang pellin mi perdagingen sambing pikirenta. Tapi kennah sisuihken janah menatap mo kita mi sorga. Kumerna Tuhan i sendiri naing roh paluahken umatna, janah menghukum si perjahat, tapi mere kenggeluhen si amman sumendah mendahi kalak si percaya, si dak tong setia janah oda mertikas tupung i katikana roh Tuhan i mi portibi en. Anggiat mo i bagasen Minggu Adven petelluken en, tuhu-tuhu sikebasi dirinta, mengerade, mengidah basa-basa Tuhan i. Asa tikan mernatal i kita, tuhu-tuhu ngo sempurna pengarusinta tersenget pekiroh Yesus sebagai bayi i Betlehem, bagi nora pekiroh Yesus sebagai raja dekket hakim kaduan, lako mendahi kalak si percaya. Tuhan mo kipergegohi kita karinana. Amen. Ale Bapa permaseh ate, pergegohi mo kami lako mengarusi katami. Ibagasen keterbatasen nami karinana lako peheba-hebakensa. Maseh atemu Tendi Perbadia, urupi mo karinana hambami lako menjamitakensa mi umat i dunia en. Amen.